Parangke dirpo tum asipini ne tum parangke dirpo tum apan kipapen parangke amai kit kepami ponalam segala lo laci kedamtang asama ci minister ke hai rongker dan arkoi cetu tarik ho along si thirklong arni hok kopot lapen hala so arongker pata litum tetini ke citana itu kok lasi rongker arkoi tarik ho kapidona kok bangke hakku penta ilitum so karbiaso rong ruba cukim pen rong rub arat amekar tumpan awakapan me pun dia pansi rong ker keciker la ilitum marong akung kedo alang roy alang jeng anglong athana chili chipa me pansi ilitum rong isipen rong ker pusi ir ponlo la se hala sa rong ker abang pini pinap kalilo hat pirthe na ke plang rong rum nang sengdet pensi bang sar saratum sar bari matum rong sar bari matum si sarong ke ron lo asiala sarong ke ron non ke hodar lo sita aprang ke arkoya cikluang bong sika pedu kopie porsi arkoya cikluang bong kopidu nang kok ma la ke litum thang thang a ciklopen ri jai ka tiki ri jai ke klem sok sang hen phurui kirim ki bia por nang le lo si halan nikan isi yang bong sok sang hen phurui serong jang nai chuột thor chu etna pu pensi ilitung ke cakang kir do alasi halaso ke cakang kir pedam et apen nikan isi aparman aker angno ke doan ilitum aker angno pedam et nikan kimi ke bang apan ke cuklem chodam mesen pran mu mesen yok pran mesen lapen ilitum apirda apirtung klar et klar chananya pansi ilitum rongker karkipon lasi rongker arklidet api ilitum sok sang nang kirim nang tibi lasi minus kata tikuk ke mang ave ajeng aroy kolong barak sang ti kika mason thoti minus kata ilitum nang kambom si buru yangge pandar yangge laan ilitum cirim cibi longlo laso porsi arkoya ciklu angbong ilitum rongker hakku benta nang pangceng nang kok lasi non puta ilitum halaso arkoya ciklu angbong chor kali non ke tarik pho niphai phoar ni si nang hok pilo la ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CM alangli setame Karbi ajutang ajubaraphan kamat hapon pangching pon lapen alangli kamat hapon tengsi Assam sarkar phanta pachini damlo lasi Assam sarkar long pachini dara pike ilitum kacheto jona MLA akha atame laso phatak ahok lopu alang tun ta jong dun thiba porse akhai Himanta Biswa Sarma Chief Minister Assam alangli sitame Karbi ajutang ke larong ker hello ke thenai lopu alangli mathasi arkoi tarik porni bangke samar lu ke doa na karbiatum arong ke rapan pacikle manang lapen sakuri ke cukle matum goreng awar sai ke cukle matum ta rong ke rabang ke o ke chudun awar sai ki pi pansi la arkoi tarik pon arni bangke alangli asam arlo kangkir arni padokok lo lasi halaso kangkir ki pipon lapen ilitum Assam Chief Minister ke hai nang ke hok pipon arni ke ilitum Karbi anglong chat kalilo ang tan ke doa Karbi atum an setame la arko tarik forni phan kadok eta rong ker ke kloi pen kar klip pet dia phan ilitum Karbi rong saramai tum peta choningri lo lasi nelitum ka choningri ateng kadok eta kloi lo polon ke ilitum Karbi anglong arat ke chikroi lo ilitum Karbi anglong arat ke chikroi chat kalilo Assam sarkar si kloi lo polon de Assam rara tum tanang ke kroilo besi ilitum matha nang policy ilitum laso arni bangke kadok be pangdeng pangtokte pinpen rongker ponang besi chuning rilo lapen kupene ke benge phandukok la bangke ilitum angbong mu jingwa jingsai dermes kita kadok be phan la anchi ilitum
karbi rong sara mai pen joning pen la barangkia yurpo tumpan pacini dun calo pinini litung nijang karbi rong sara mai pen isi press meet kang ninang kok apuda ke son thom do esona bangke ilitum karbi akhai do ar koi pho ilitum rong ker pet nai ulitum karbi rong sara mai pen kachuning ri la pen nomor hinia bangke nilitum karbi rong sara mai pen karbi anglong arlo KSA ro pho kido ko along nilitum ciklojon pho aprang pen nilitum kapang rumah sai deng bom la bangso kapang rumah sai deng bom pen non kijut si ang deng bangke alang litum KSA ro pho tumta chingrumpo puisia ka chikroi dolo la sela bangke litum karbi anglong long isi karbi khai tum ka chingri ang thek pusin nilitum karbi rong sara mai pen jongpon la pen ke la bangso karbi rong sara mai tum kapang rumah long KSA ro pho tum nanga chingrum dun thega pot alang litum anta suri akar tom nilitum lo lasi no nangki lezi November 24 labangso bangke radamai pi dopo lasi labangso radamai pi abangke KSA ro pho pen erowet kapangrum lasi labangso kapangrum along bangke interim kapang niji aphan ciklojon trok mate ciklojon thom labangso kapang niji aphan bangke haladak election bensi alang litumpan lipo alang lituman election pacedansi alang litumpan presiden bangpho alang litumta ko mama vote ki ong naya bang presiden manpo lapen ke secretary bangpho alang litumta ko masi vote ki ong naya bang alang lita secretary manpo kasi vice president assistant secretary bang alang litum si puching wai ponpo lasi labang so 24 November ani bangke karbiang long arlo karbiak hai kaching hon atok anu kido akarbi tumanta labangso amai thepolong bangke kese kaching room amai thepolong kidun repji phansi nilitum karbi rong saramai pen pachini ponlo lapen isi bang tulang labangke karbiang lo trumos konsil pen kapang dak pon tribal tum phan longlea pota ake joy pen kiron purthimi ake mang puisi konsil pen kapang dak do labangso kapang dak along bang tribal arong mate nilitum karbi arong an abangke longle pota mate v form ke tohut karbi rong saratum mate tribal arong saratum NUC pidun longwek nangji lapen labangso alama bangke CM ake hai ke nilitum hanak pang dak pon erlo ke damtang penta bon sita labangso long ke kroi kre CM alang kapate pek inur bahini amondol pen senglok kapre dak politikel long kacerap dunutung doko bon sita nilitum rong saratum bangke political pathet he lasi nilitum rong rubarlo pota anutin ta long pet nangji lapen labangso v form ki pia bangke nilitum anutin phanta rong pen nilitum pota v form pi dun long pet nangji athema aku benta longle phelang mate hawar hapat ka cherai kom mate longle phelang ke bak ahem phuke rong sar hello lasi nilitum rong saratum pen jong si NUC awe pulote karbiang lo sarkul fli along ta longle pota isu sedet nangji pusinilitum karbi rong saramai pen chuning ripon lo